Hoa here mā, ʻia ora na tātou fārereiraʻa i teie mahana ʻāpī. Teie mahana ʻāpī, maoti te Atua, faʻatiʻa mai ia tātou, i hōroʻa mai i te aho ora, tē ʻoaʻoa ra tātou i te fārereiraʻa, te vāhi i te reira ʻoutou i te faʻaroʻoraʻa mai, ʻia maitaʻi roa tātou i teie mahana. Te vāhi i te reira ʻoutou i te mātaʻitaʻiraʻa mai, fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha. Tei roto paha ʻoutou i tō ʻoutou mau fauraʻo, haʻapaʻo maitaʻi i tō ʻoutou tere, ʻia haere pāpū, e ʻia tae ʻoutou i te vāhi tā ʻoutou e ʻōpua ra i te haere. Tei roto ʻoutou i tō ʻoutou mau ʻutuāfare, tē haʻa ra ʻoutou i tā ʻoutou ʻohipa, ʻa rave te ʻohipa, mai te au, e au ʻia ravehia. E tei roto ʻoutou i te fare utuuturaʻa maʻi, ʻia riro te mau rāveʻa atoʻa e faʻaʻohipahia ra, te mau taote, e haʻamaitaʻiraʻa i tō ʻoutou tino i te roaraʻa o teie mahana, e te puʻe tau, puʻe matahiti tā te Atua i faʻataʻa ʻia ora tātou. E ʻoutou i roto i te fare tāpeʻaraʻa, faʻaitoito te mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia maitaʻi atoʻa tātou i teie mahana i roto i te aroha o te Atua. Tē ʻoaʻoa nei tātou, nō te mea ʻua tae te taime, e tē rave ra tātou i tā tātou tuatāpaparaʻa, nā roto i te haʻapurororaʻa, ʻoia hoʻi, hōʻē tumu parau, e hōʻē mahana, hōʻē hora, mai te hora 10, tae roa atu i te hora 11. Tē ʻoaʻoa nei tātou i te poʻipoʻi, i te fāriʻiraʻa i te taeaʻe Anselme, e aha te huru, taeaʻe Anselme i te poʻipoʻi? ʻIa maitaʻi roa, e taeaʻe Philippe, e māuruuru i fāriʻiraʻa mai, e ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i te aroha o te Atua, e ʻia ora taeaʻe Philippe, e tae noa atu i roto pū ia tātou tō te ʻorometua herehia, e tē ʻore mea porapora mai, e taeaʻe Mauna atoʻa, roto i te haʻapaʻo i tā tātou mau mātini mai, mau mahana atoʻa nei. E ʻoutou atoʻa, mau hoa here, mau taʻata tupu, e faʻaroʻo tāmau mai nei, te vāhi tei reira ʻoutou, haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou pāʻatoʻa. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Anselme, ʻia ora na, ʻorometua herehia, maitaʻi te mahana i Bora Bora. E, maitaʻi roa, ʻia ora na taeaʻe Philippe, ʻia ora na atoʻa te taeaʻe Anselme, taeaʻe Mauna, māuruuru maitaʻi tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa, māuruuru i te Atua, tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa, hau atu ā tō tātou mau taeaʻe, mau tuahine, pēneiaʻe paha i tā tātou e ʻite atu, e tā mātou e ʻite atu ia ʻoutou, tē tiʻaturi nei rā mātou i te faʻaroʻo mai ra ʻoutou, tē ʻāpeʻe atoʻa mai ra ʻoutou, e tē hinaʻaro atoʻa nei mātou pāʻatoʻa, e fāriʻi poupou maitaʻi tātou i tō te fārereiraʻa i tō te aroha o tō tātou Atua i te poʻipoʻi. Vaiiho ā tātou i te Atua e paraparau ia tātou nā roto i te mau tumu parau. Pēneiaʻe te roaraʻa o te hepetoma mea huru paʻari i paha i te mau tumu parau, terā rā, vaiiho tātou i te Atua e paraparau faʻahou ia tātou, e ʻimi tātou i te mau rāveʻa atoʻa, ʻimi atoʻa mātou i te mau rāveʻa atoʻa, e pāhono atu i te mau aniraʻa mai te peu uiraʻa tā ʻoutou. Māuruuru maitaʻi rā tō tātou fārereiraʻa i te poʻipoʻi ʻāpī. Māuruuru maitaʻi te ʻorometua herehia, ʻoia mau, mai te peu e uiraʻa tā ʻoutou, ʻaita tā ʻoutou e rāveʻa natirara nō te pāpaʻi mai i tō ʻoutou mau manaʻo, terā ïa tā tātou nūmera. Tē vai ra tō tātou taeaʻe Mauna, ʻua ineine roa, tē aroha atu nei ia tātou pāʻatoʻa, i te fāriʻi i tā ʻoutou mau uiraʻa, 40 45 59 60. Terā tā tātou nūmera, nehenehe ʻoutou e piʻi mai, nō te hōroʻa mai i tō ʻoutou mau manaʻo. Tē ʻōmua ra tātou i tā tātou faʻanahoraʻa, e tāpura tātou i tō tātou taeaʻe Anselme, ʻāmui ia tātou i roto i te pure. ʻIa, tā mātou Metua i te raʻi ra, ʻo Iehova, ʻia raʻa tō ʻoe ra iʻoa, ʻia hanahana ʻoe i te fenua nei. E tō mātou Atua, nō tō ʻoe here, tō ʻoe aroha faito ʻore, ʻua vai tāmau mai tā ʻoe pāpaʻiraʻa moʻa, mai tahito mai, e tae roa mai ia mātou i teie mahana nei, teie pāpaʻiraʻa moʻa, tē riro ei haʻapiʻiraʻa, ei aʻoraʻa ia mātou, ei faʻaʻite atoʻa i te hapa o tō mātou haereʻa, e nehenehe atoʻa te parau e faʻatitiʻaifaro tō mātou oraraʻa i mua iā ʻoe. Nō reira, haʻamaitaʻi mai ʻoe ia mātou i te parau mau nā ʻoe, nā roto i te tauturu o te Vārua Maitaʻi, ʻia nehenehe mātou ʻia haʻapiʻihia, ʻia aʻohia, e ʻia ʻite e aha mau rā tō ʻoe hinaʻaro. Te Atua, haʻamaitaʻi atoʻa mai ʻoe tō mātou mau taeaʻe, mau tuahine, te mau taʻata tupu atoʻa e faʻaroʻo tāmau mai nei, ʻia nehenehe atoʻa te mana o te Vārua ʻia ʻohipa i roto ia rātou, e te faʻaotiraʻa i tā rātou māʻitiraʻa, e peʻe ia Ietu, tō mātou Faʻaora ʻo tē hoʻi faʻahou mai. I te aroha mai rā tā mātou pure, tauturu ia mātou tātaʻitahi i teie hora nei, e ani ai mātou i teie pure, nā roto ā iā ʻoe Ietu tō mātou Faʻaora. ʻĀmene. ʻĀmene. Terā tā tātou tumu parau, tei roto ā tātou i te parau nō te māramaramaraʻa i te parau nō te here, e te parau-tiʻa nā te Atua, nā mea e piti e haere atoʻa piti noa rāua. Te hepetoma, tei roto tātou i te parau nō te fifi o te parau o te ʻino. E aha tā tātou māramaramaraʻa i te parau o te ʻino, e aha tā te ʻino e faʻatupu. E i teie poʻipoʻi nei, e hiʻo mai tātou i te hōʻē tumu parau nō te Tauturu ā ia tātou, nā mua aʻe rā tātou haere atu ai i roto i te reira tumu parau. ʻOrometua herehia, inanahi nei, ʻua hiʻo mai tātou i te parau nō terā théiste, e feaʻa ʻāʻau, feaʻa, ʻua tiʻaturi te Atua, e ʻere rā te mea pāpū i te tiʻaturiraʻa. Nehenehe ānei ʻoe e hōroʻa mai i te tahi pūʻohuraʻa, tā tātou tumu parau i hiʻo mai inanahi nei. Māuruuru maitaʻi te ʻorometua. ʻOia, māuruuru maitaʻi taeaʻe Philip, e hou tātou ʻa ʻōmua mai i te tumu parau. ʻIa taiʻo anaʻe tātou te taʻo théiste sceptique, théiste feaʻa, e mea paʻari paʻi nō tātou. Auaʻe atoʻa rā, i roto i tā tātou arataʻiraʻa, ʻua hōroʻahia mai te ʻīrava mātāmua. E au mai ia tātou ʻia ʻaifaito, ʻaore rā ʻia tuʻu ia tātou i te mea mau i roto i tō tātou oraraʻa, tō tua, i roto i te māramarama, terā Atua aroha, terā Atua parau mau, terā Atua parau tiʻa tā tātou e haʻamori nei, ā. Terā ia ʻīrava i roto i te Itaia, Itaia te pene 55, mai te ʻīrava 8 e tae atu i te ʻīrava 9. Terā paʻi manaʻo e faʻahiti ra ē, tō mau manaʻo, e ʻere ia tōʻu, tō mau haereʻa, e ʻere ia tōʻu. Teie nei, i roto i te ʻīrava, e nehenehe tātou e ʻite mai ē, tō tātou faito, e tō te Atua faito, e ʻere hōʻē ā. Te Atua tei niʻa e te Atua ia tātou. Teie nei, ʻia māramarama tātou ē, tō tātou paʻi māramarama, tā tātou mau hiʻoraʻa, mau uiraʻa nei, mea tāʻotiʻa, mea tāʻotiʻahia. Terā rā, i roto i te tumu parau, théiste sceptique, terā paʻi tiʻaturi te Atua i roto ra te tahi faito e tiʻaturi maitaʻi roa ra, nō te mea, ʻia hiʻo anaʻe tātou te ʻino e tupu ra, ʻia hiʻo anaʻe tātou te mau feiā paieti, te mau feiā rave ra i te ʻino, tē tupu maitaʻi ra rātou, tē ʻuaʻua ra rātou, tē taʻa ra tātou, e tupu mai hoʻi te tahi mau uiraʻa. Terā rā, i roto i tā tātou i tuatāpapa iho nei, tā mau ʻīrava tā tātou i taiʻo iho nei, hau atu ā i roto i te Taramo 73, te Taramo tā Atafa i pāpaʻi, e tae atoʻa mai, e parau paʻi tātou, tei roto atoʻa paha tātou taua huru ra, terā paʻi huru, e uiui te mau manaʻo, e uiui te tahi mau uiraʻa, pēneiaʻe tano ʻore, pēneiaʻe mea tano, ʻia au i tō tātou feruriraʻa, terā rā ʻua haʻamāramarama mai te Atua iāna iho nā roto i tāna parau, tō ʻoutou mau manaʻo, tō ʻoutou mau haereʻa, e ʻere ia nōʻu, e ʻere ia tōʻu. Tē taʻa ra tātou, ʻua haʻaʻaifaito faʻahou te Atua, tō tātou huru e tōna atoʻa huru. ʻIa taiʻo rā tātou te Taramo 73, e nehenehe paha tātou e ʻite tātou i roto i te Taramo, nā roto i te uiuiraʻa, te tahi mau uiraʻa, e paʻi te Atua, e ʻere i te mea tano, e ʻeiaha vau i te haere nei vau i te tāpati, tē haʻamori nei au iā ʻoe, e ʻeiaha te mau ʻino e topa, te mau fifi e topa nei i tōʻu oraraʻa. Terā rā, ʻia taiʻo anaʻe tātou te ʻīrava 17, te taime ʻa taiʻo, ʻa hiʻo ai Atafa i te tetene, tōna māramarama ē, ʻeiaha te Atua. ʻUa hape roa vau te uiuiraʻa, te mau uiraʻa, nō te mea, ʻia hiʻo anaʻe vau i roto i te tetene, e aha te tetene, terā ia vāhi i reira te haʻavāraʻa i tupu ai, terā vāhi e nehenehe te taʻata hara e haere e tātarahapa i te mau hara o tāna i rave. E parau paʻi tātou terā te vāhi e haʻaifaitohia ai te mau taʻata hara atoʻa. Mai te peu fāʻi ʻoe tā ʻoe hara, faʻaʻorehia tā ʻoe hara. Mai te peu tē fāʻi, e pohe, e utuʻa pohe tō muri. Tē vai ra te haʻavāraʻa, tē vai ra te haʻavāraʻa. E tei hea te tetene, tei hea tō tātou haʻavāraʻa, tō tātou haʻavā, tō tātou pāruru ānei i teie tau, e ʻere ia i roto i te tetene i te raʻi. Tē taʻa ra tātou, mai te peu e hiʻo tātou i roto i teie huru mai tā Atafa e hiʻo atoʻa te parau nō te tetene, e ʻoiʻoi roa tātou te māramarama ʻaita, e Atua parau-tiʻa hoʻi tō tātou, noa atu ā tē vai ra te ʻino, noa atu rā tē vai ra te fifi, e Atua parau-tiʻa hoʻi nō te mea, tae te hōʻē mahana, e mau teie mau mea, tae te hōʻē mahana, e haʻavā te Atua, nā roto i te parau nō te tetene, nā roto i te parau nō te haʻavāraʻa, tae te hōʻē mahana, e haʻavā atoʻa te Atua, te mea maitaʻi, ʻo te ora ia, ʻo tē rave i te mea maitaʻi, nō te ora ia, ʻo tē rave ra i te ʻino, tāmau i roto i te ʻino, mā te ʻore e tātarahapa i tō rātou mau haereʻa, nō te pohe ia. Teie nei i roto i teie mau tuatāpaparaʻa, mau manaʻo tā tātou i ʻāparau iho nei, tē vai ra paʻi terā manaʻo ē, e ʻere paʻi nō te mea hoʻi, ʻaita e roaʻa ia tātou i teie mahana te mau pāhonoraʻa, e ʻere paʻi ē nō te mea ʻaita e pāhonoraʻa nō ʻō mai te Atua. ʻAita, e ʻī paʻari tō tātou Atua, ʻua ʻite te Atua i te mau mea atoʻa. Tātou rā, e vai ra te tahi mau ʻohipa, ʻaita tātou e mārama. ʻIa tuatāpapa rā tātou, hōroʻa atoʻa te parau nā te Atua, te tahi mau pāhonoraʻa nō tātou. Terā te tahi mau manaʻo nō te hōroʻa tō tātou mau manaʻo i ʻanaʻanahia. Māuruuru maitaʻi e te ʻorometua herehia i te faʻahaʻamanaʻoraʻa mai i tā tātou tumu parau i nanahi nei, ʻoia mau. E au ia tātou ʻia ʻite ē, Mai te peu ē tē feʻaʻa noa ra tō tātou feruriraʻa, e ui ia tātou ē ʻua tano ānei tā tātou tiʻaturiraʻa. Rā, e aha tātou e faʻahoʻi nei i te Atua, mea mā maitaʻi te faʻanahoraʻa a te Atua, tātou rā, tātou teie e tapitapi nei, e haʻamarirau noa nei i roto i tō tātou oraraʻa. Tē ʻite ra tātou i te tahi tumu parau faufaʻa roa. E te tumu parau nō teie poʻipoʻi, ʻoia hoʻi te parau nō te tiʻamāraʻa. E tē nā ʻō ra tā tātou tumu parau, ʻia pāruruhia te parau o te tiʻamāraʻa. ʻIa mārama tātou, e aha te auraʻa o teie parau ē ʻia pāruruhia. ʻIa taiʻo tātou i te Tenete, te pene 2, ʻīrava 26, ʻīrava 16 e te ʻīrava 17, teie te pāpaʻihia. ʻUa parau mai ra te Atua ra ʻo Iehova i te taʻata, nā ʻō mai ra: E ʻamu noa ʻoe i tō te mau rāʻau atoʻa o te ʻō nei. ʻĀreʻa i tō te rāʻau e ʻite ai i te maitaʻi e te ʻino, ʻeiaha ʻoe e ʻamu i te reira, e i te mahana e ʻamu ai ʻoe i te reira, e pohe ia ʻoe. Te taeaʻe Sam, tē ʻitehia ra, tē hōroʻa ra te Atua i te hōʻē faʻaueraʻa, e teie faʻaueraʻa, tē parau ra ʻoia ia Atamu ē, terā te faʻaueraʻa. Tiʻamāraʻa tō ʻoe, te faʻaroʻo, ʻaore rā ʻaita. E aha te tahi manaʻo nō te ʻiritiraʻa i teie tumu parau nō teie mahana? ʻOia, māuruuru taeaʻe Philip, e iho paʻi terā ʻīrava, te tahi rā vāhi taʻa ʻia faʻahaʻamanaʻo. Hou te Atua ʻa faʻahiti i te parau ia Atamu. ʻUa oti ʻo Atamu. Pardon. ʻUa oti ʻo Atamu i te poietehia mai, ʻua tiʻa mai, ʻua ora mai Atamu. ʻUa hāmani hoʻi Atamu roto i te faito tiʻamā. E ʻere ʻōna mai te hōʻē mātini, nā ʻoe paʻi e nūmera e aha tāna ʻohipa e rave. E te mau taime atoʻa hiʻopoʻa noa ʻōna. ʻUa hōroʻahia te tiʻamāraʻa i roto ia Atamu. E hau atu, ʻua faʻatāvanahia ʻo Atamu i niʻa i te mau mea atoʻa tā te Atua i hāmani. ʻŌna faʻatere. E roto i te faʻatereraʻa tiʻamā. Hōʻē noa mea tā te Atua i ani ia Atamu, ʻāreʻa te rāʻau rōpū i te ʻō nei, e ʻaita hoʻi te reira, mahana ʻoe e ʻamu ai, e pohe ʻoe. E faʻaararaʻa, ʻua faʻaʻitehia ʻōna, mea māramarama mai te faʻanahoraʻa. Teie nei atu ra, ʻohipa e tupu mai muri aʻe, tei niʻa iho ia terā tiʻamāraʻa, tei hōroʻahia i roto ia Atamu. Nā hea ʻoia i te faʻaoti? ʻIa rave ʻōna i te mea maitaʻi, ʻia rave ʻōna i te mea maitaʻi ra, e maitaʻi noa ia tōna tiʻamāraʻa. ʻĀreʻa rā, ʻia rave ʻōna i te mea ʻino ra, ʻaore rā, ʻia faʻaroʻo ʻore, ʻaita ʻōna i te rave i te ʻino, ʻia faʻaroʻo ʻore ʻoia i terā faʻaueraʻa tā te Atua e hōroʻa mai. ʻUa hapa ʻōna i te Atua, terā ia hapa faʻaroʻo ʻore. E, ʻia au ia teie faʻaararaʻa, te ʻōmuaraʻa, ʻua hōroʻa mai te Atua i te faʻanahoraʻa. Teie nei, ʻua huru tō nō tātou, te paʻi mahana e te parau nō te oraraʻa, te haʻaipoiporaʻa. Nō te mea, te parau te haʻaipoiporaʻa, i roto atoʻa i teie nei, i roto atoʻa i poieteraʻa te hōroʻaraʻahia mai. ʻIa tupu te here i roto i te hōʻē tāne, hōʻē vahine. Faʻaoti rāua here, tē vai ra te faʻaotiraʻa. Tē vai ra hōʻē tāʻatiraʻa, hōʻē parau faʻaauraʻa. ʻEiaha e ʻōfati terā parau faʻaauraʻa, e fifi ia, tupu mai te hara. Tā te Atua atoʻa i rave nō Atamu. Nō reira, te tahi taime tātou paʻi te mahana, e pari paha tātou i te Atua, nō te aha paʻi ʻōna hōroʻa i te tiʻamāraʻa. ʻAita i hōroʻahia mai, ʻaita paʻi, e ʻere paʻi te tiʻamāraʻa tei hōroʻahia mai i roto ia Atamu. Mai te hea te huru tātou. Pepe huri ʻoia. ʻAe, pepe huri ʻoia. Hutihuti ʻānō ʻoia. Hutihuti ʻānō ʻoia paʻi. ʻUa faʻaea noa i te huti ra, ʻua vai noa ʻōna. ʻAita tōna faufaʻa. ʻĀreʻa rā te hāmaniraʻa mai te Atua, hāmaniraʻa mai te Atua i te taʻata nei, i roto i te hōʻē faito maitaʻi, maitaʻi roa, e tē vai ra terā tiʻamāraʻa. E nehenehe ʻōna e faʻatupu tōna manaʻo, e rave tāna māʻitiraʻa, e rave tāna faʻaotiraʻa, e ʻite atoʻahia roto terā tiʻamāraʻa o te taʻata i te haʻamataraʻa, e ʻitehia te here, e ʻitehia te faʻatura, te auraroraʻa i te Atua, e ʻitehia tōna haʻapaʻo maitaʻi i roto i te ʻohipa tāna e faʻauehia, e ʻite tōna tiʻaraʻa tāvana. ʻUa hōroʻahia te tiʻamāraʻa i roto i te Atua, e roto ia, te Atua, tei hōroʻa i roto ia Atamu, te faʻanahoraʻa ʻia ʻite ʻōna nā hea ʻia rave i te mea maitaʻi. Te roaraʻa e te taime, tāna faʻaotiraʻa, nō te maitaʻi o te mea e poietehia mai, e maitaʻi ia. Hōʻē noa mea ʻōna e fifi ai, ʻia faʻaroʻo ʻore ʻōna i teie faʻaueraʻa. Nō reira, ʻaita tātou e nehenehe e pari i te tiʻamāraʻa e hōroʻahia i roto i te taʻata, nō reira mai te hara. Nō reira rā te faʻaotiraʻa hape, tāʻu i rave i niʻa i te tiʻamāraʻa, i hape ai, e ora mai, e tupu mai ai te hara. Te Tāʻu e māramarama ra i roto i te ʻīrava. E rāʻau noa te parau. Teie nei e parau paha tātou, mea ʻino ia te Atua. E parau paʻi terā e hōroʻahia. Teie nei, ʻia faʻaroʻo ʻoe terā parau tā te Atua e hōroʻa mai, nō roto mai te paha o te Atua, auraro i tāna parau mai. ʻUa hōroʻahia mai te mau mea atoʻa nō ʻoe, hōʻē noa tei tāpeʻahia iā ʻoe, ʻeiaha ʻoe e haʻuti terā, e ʻere nā ʻoe terā, nāʻu terā. Auraro noa, roa rā e te taime ʻoe te auraro noa ra, maitaʻi noa i tō ʻoe haereʻa. Māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi e te taeaʻe Sam, ʻoia mau. Mai te peu paʻi e, ʻahari paʻi, ʻaita paʻi te tiʻamāraʻa ʻia māʻiti. ʻIte ia te Atua e hōroʻa i terā faʻaueraʻa. I te mea rā ʻua hōroʻa te Atua i terā faʻaueraʻa, tē haʻapāpū mai ra ia te reira ia tātou ē, e tiʻamāraʻa tō te taʻata i te taime i poietehia ai te tāne e te vahine. ʻUa hōroʻa aʻena te Atua i te reira tiʻamāraʻa. Nō reira te Atua i hōroʻa ai te reira faʻaueraʻa. Tōna metua herehia, ʻia hiʻohia, i muri mai tō Atamu rāua Eva hararaʻa, ʻia hiʻo mai tātou i roto i te pene 4, mai te mea ra ʻua tupu mai te hara mātāmua, ʻua taparahihia teie hōʻē, te teina, e te matahiapo, tei fānauhia mai e Atamu rāua Eva. ʻUa ō mai te hara, haʻapāpūraʻa ia tātou ē i te taime i ʻore ai te taʻata i auraro. E te reira tiʻamāraʻa ʻua tāmau noa te Atua i te hōroʻa. E ʻia taiʻo atoʻa tātou i te Teuteronomi te pene 7, ʻīrava 12, 13, tē haʻapāpū maitaʻi ra paʻi te Pīpīria ē, ʻua vai noa te parau o te tiʻamāraʻa i roto i te taʻata, tē nā ʻō ra ʻo Mōte, ʻia au i te reo o te Atua. ʻIa faʻaroʻo hoʻi ʻoutou i teie nei mau ture. E ʻia haʻapaʻo maitaʻi e ʻia rave, e haʻapaʻo tō Atua ra ʻo Iehova i te faufaʻa e te aroha tāna i tapu atu i tō mau metua ra, e iā ʻoe ia. E here mai hoʻi ʻoia iā ʻoe. E haʻamaitaʻi mai iā ʻoe. E faʻarahi mai hoʻi iā ʻoe. E haʻamaitaʻi atoʻa mai hoʻi ʻoia i tā ʻoe ra e fānau ra. E te māʻa o te fenua na, i tō Tito nei te uaina, e te hinu ʻōrive, e nā te mau puaʻatoro e fānau, e te fānau a tō mau māmoe ra, i niʻa i te fenua tāna i tapu atu i tō te mau metua ra e hōroʻa mai ʻoia nō ʻoe ra. Terā, ʻua faʻaʻite ʻo Mōte i tō ʻĪteraʻera ē, ʻia faʻaroʻo ʻoe, terā, tiʻamāraʻa tō ʻoe faʻaroʻo, ʻia ʻore rā ʻoe faʻaroʻo, ʻua ʻite ʻoe e aha te hotu. E aha te manaʻo, tō metua herehia? ʻOia, māuruuru maitaʻi, e parau paʻi tātou nā teie tuʻu tumu parau, e haʻamāramarama ai tātou i te parau atoʻa nō te ʻino, nō te mea e taoʻa hōroʻa, te parau nō te tiʻamāraʻa, e au ia tātou i māʻiti, e taoʻa hōroʻa terā nō ʻō mai te Atua ra. Nā roto i tōna here, i roto i tōna here ia tātou, e hōroʻa te Atua te taoʻa hōroʻa i roto ia tātou, te māʻitiraʻa i roto i te mea maitaʻi, ʻaore rā te mea ʻino. Nō mai tā ʻoe i taiʻo hoʻi i roto i te mau ʻīrava i roto i te Teuteronomi te pene 7, tē vai ra teie nau mea e tuʻuhia ra i mua i te taʻata. Mai te peu e auraro ʻoe, e maitaʻi ia ʻoe. Mai te peu e auraro ʻore ʻoe, mai te peu e faʻahuru ʻē ʻoe teie taoʻa hōroʻa, te parau nō te tiʻamāraʻa. Mai te peu e faʻaʻohipa tano ʻore ʻoe i teie taoʻa, e pohe ia tō muri mai, e utuʻa pohe ia tō muri mai. Mai te peu rā faʻaʻohipa maitaʻi ʻoe, nō tōʻu hanahana, nō te faʻahanahana iāʻu, nō te mea te auraro ra ʻoe iāʻu, nō te mea ʻua here atoʻa ʻoe i te Atua, e utuʻa maitaʻi ia tō muri mai. Parau paʻi ia tātou ē, tē vai ra paʻi te mau ʻino tā tātou e rave nei, nā tātou hoʻi i māʻiti. Nā tātou hoʻi i māʻiti, e ʻia topa tātou i roto i te mea ʻino, e parau paʻi tātou e huru taʻata hoʻi paha, ʻia topa anaʻe tātou i roto i te ʻino tā tātou i māʻiti, tā tātou i ʻōpua, e pari ia tātou i te Atua. E te Atua, ʻite ʻoe i te mea ʻino tē haʻatupu mai ra. Teie nei, i roto paʻi i te tahi, roa noa te hiʻoraʻa, roa e vau, e ʻua ʻite au, i mua iāʻu tē vai ra te maitaʻi, tē vai ra te ʻino. Māʻiti atu ra vau e rave i te ʻino. I te hea taime tō te Atua parauraʻa iāʻu ē, ei, ʻeiaha ʻoe e rave i terā, nō te mea ʻia rave ʻoe i terā, e māuiui ʻoe. E tae ʻoe i te fare tūtūraʻa, e maʻihia ʻoe. ʻEiaha ʻoe e rave i terā, e maʻihia ʻoe. I te hea taime? Hou tātou ʻa rave i te ʻino, e paraparau mai te Atua ia tātou nā roto i te mana o te Vārua Maitaʻi i teie tau, paraparau mai te Atua, ei, ʻia, terā rā te ʻēʻa, terā ʻēʻa maitaʻi, e maitaʻi ʻoe, te ʻino e haere mai atu ia. Terā tātou, tē vai ra terā huru tō tātou, e rave tātou i te ʻino, e pari ai te Atua. Terā rā, E ʻere te Atua mai teie ture, teie nei e pari faʻahou i te Atua. Nō te mea ʻua hōroʻa te Atua te tiʻamāraʻa i roto ia tātou. Teie nei rā, ʻo vai terā e pari ra i te Atua? ʻIa taiʻo na tātou i te mau ʻīrava i roto i te Kenese, tē vai ra hōʻē, e parau paʻi tātou ʻaro i te Atua, Tātani. Nā teie merahi, nā teie merahi e tuʻu ra i te mau manaʻo i roto i te feruriraʻa taʻata nei. Te taime ʻa topa ai te roto i te hara. E aha te ʻohipa i tupu? Paraparau te Atua ia Atamu. E aha tā Atamu i rave? ʻAita, haʻamata atu ra te pari, ʻia? Pari atu ra, pari atu ra, pari atu ra, e te pae hopeʻa pari a vai? Pari i te Atua, ʻo tei poiete i te pauroa teie mau mea. Te taʻata, te tāne, te vahine, te ʻanimara, i te mau ʻohipa atoʻa, pari i te Atua. Tē taʻa ra tātou. Nā vai te māʻitiraʻa, nā vai te faʻaotiraʻa? Nāʻu te taʻata nei. ʻUa rave vau te mea ʻino, e pari a vai? Pari i te Atua. Teie nei rā, i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa i teie mahana, ʻaita e pariraʻa faʻahou i te Atua, nō te mea nā tātou hoʻi e rave nei te ʻino. Terā rā, parau paʻi nō te tiʻamāraʻa, te māʻitiraʻa, e parau vau e taoʻa hōroʻa terā, nō te mea, e taoʻa hōroʻa nō ʻō mai te Atua ra, nō te mea, e faʻaʻiteraʻa teie, te parau nō te tiʻamāraʻa, e faʻaʻiteraʻa teie nō te here o te Atua ia tātou. Nō tōna aroha ia tātou, i hōroʻa mai ai teie taoʻa hōroʻa te parau nō te māʻitiraʻa. Mai tā te taeaʻe ʻo Sam e faʻahiti iho nei, mai te peu ʻaita te Atua e here ia tātou, e riro ia tātou mai te mariona i terā i te huru. Teie nei, terā ānei rā tō tātou huru? ʻUa riro rā ānei te Atua hōʻē noa taʻata ʻo tē arataʻi noa ia tātou i te mau mahana atoʻa? ʻAore rā, mā te ʻore e ani mai tō tātou mau manaʻo, ʻaita, te Atua, e Atua maitaʻi, e Atua aroha, e Atua parautiʻa atoʻa. Nō te mea, ʻia rave tātou i te ʻino, e aha te utuʻa o te pohe, e aha te utuʻa o te ʻino, te hara, te pohe ia. ʻUa ʻite pauroa tātou teie. Terā rā, i roto i teie taoʻa hōroʻa te parau nō te tiʻamāraʻa tā te Atua e hōroʻa mai. Nā tātou teie nei e aupuru teie taoʻa hōroʻa. E faʻaʻohipa vau nō te ʻohipa maitaʻi, ʻaore rā e faʻaʻohipa vau nō te faʻaʻohiparaʻa ʻino. Tā tātou te reira e pāhono. Terā rā, i roto i te mau ʻīrava, ʻua ʻite atoʻa tātou e aha te māʻitiraʻa tā Atamu rāua Eva i māʻiti, ʻua māʻiti ia rāua i te hara. Te tumu ia tātou i teie poʻipoʻi ʻāpī, teie poʻipoʻi 2025, tei roto tātou teie ao hara, teie ao fifi, teie ao ʻino, e ʻaita atoʻa teie ʻino e haere noa atu i te marūraʻa, e haere noa atu ra ʻōna i te ʻino ra. Terā rā, tē vai ra te ʻino nā tātou atoʻa e māʻiti ra, ā? E aha ia tātou e pari i te Atua, pari noa hoʻi tātou ia tātou iho, ā? Terā te tahi mau manaʻo nō te ʻiritiraʻa tā tātou parau. E te ʻorometua herehia, te taeaʻe Anselme, ʻua ʻite tātou i te ʻāʻamu o tei orahia te tahi o te mau ʻaito nō ʻĪteraʻera ʻo Iosua, ʻua tomo ai i Tanaana, ʻia tāpae atu ai i ʻĪteraʻera. Te parau ra ʻo Iosua. ʻIa au i te faʻaueraʻa a te Atua, roto i te Iosua i te pene 24, ʻīrava 14, 15. E Tanaana, e mataʻu ʻoutou ia Iehova, e haʻamori hoʻi iāna mā te haʻavare ʻore, mā te parau mau. E faʻaruʻe ʻē atu i te mau atua a tō ʻoutou hui metua i haʻamori i te tahi pae pape ra, i ʻAifiti ra, e haʻamori ia Iehova anaʻe. E mea ʻino ia ʻoutou i haʻamori ia Iehova, e faʻataʻa na ʻoutou i teie nei mahana i tā ʻoutou e haʻamori. E ʻo te mau atua ānei a tō ʻoutou mau metua i haʻamori i te tahi pae pape ra? E te mau atua ānei o te ʻāti Amori nei, nō rātou te fenua tā ʻoutou e pārahi nei? ʻĀreʻa vau, e tōʻu atoʻa ra ʻutuāfare, e haʻamori ia mātou ia Iehova. Mea nehenehe teie parau tā Iosua e parau ra nō te parau tiʻamāraʻa tō ʻoutou, māʻitiraʻa ia Iehova. ʻOia mau te taeaʻe Philip, tē hiʻo nei tātou te parau nō Iosua e te nūnaʻa ʻĪteraʻera, ʻo Iosua tei mono mai ia Mōte. E ʻo Iosua atoʻa e ʻo Mōte, tei faʻaruʻe i ʻAifiti. Mai ʻAifiti mai. E mai te mea ra, i roto i tō rātou tere, ʻua rahi te faʻaroʻo ʻore, ʻua rahi te taivaraʻa. Teie nei, e rave rahi te mou atu i roto i te mētēpara, tē ʻore i tāpae i Tanaana. E mai te mea ra, te tae ra, ʻo Iosua tē faʻatere nei. ʻAita ʻo Mōte faʻahou. ʻO Iosua, teie nei hinaʻaro nei ʻo Iosua e faʻaitoito faʻahou i te nūnaʻa taʻata ia ʻĪteraʻera, i roto i te fā tei hōroʻahia mai nō te haere i Tanaana. E i roto aʻe i te reira taime, tē vai nei ā te tū tāperepereraʻa. Tē vai ra terā tiʻamāraʻa, I roto i te faʻaotiraʻa i māʻitiraʻa, te tūtāperepere ra. E, nō reira, ʻia tae mai i te, e fātata roa tātou i te pene, e pae hopeʻa o te pene, puta a Teuteronomia, e tē ʻite ra tātou, roto i terā mataʻu, tāivaraʻa tō te taʻata, e haere mai vau roto i te ʻīrava 15, 14 hoʻi ia. 15. E tae mai te 15, e uiraʻa teie tā Iosua e faʻatae ra. E mea ʻino ānei ia ʻoutou ʻia haʻamori iā Iehova? Nō te mea, tē ʻite nei, ʻua tāiva te taʻata, e ʻua ʻite tō tātou hoʻi te mea, ʻua hāmani roa rātou te tāfaʻauro, e haʻamori i tō rātou Atua i ʻāfaʻi mai rātou i ʻAifiti. ʻUa moʻehia. Nō te mea, e hiʻo nei vau te taʻata nei, e au paʻi ʻōna ʻia ʻite atu hōʻē taoʻa i mua iāna, teie paʻi taoʻa te arataʻi. ʻĀreʻa te Atua, te arataʻi noa ra te Atua ia rātou. Te mau haʻamaitaʻi, te mana paʻi e maʻiri mai ra nā te raʻi mai. ʻAita ia rātou e ui ra, nō hea mai? Nō roto mai ia te tāfaʻauro. Te māʻa te mau mahana atoʻa, te pape te mahana atoʻa, mai roto mai te mato. Parau nō Mōte e maniʻi mai te pape. E mea rahi te mau temeio tā te Atua e rave. ʻAita rā te mata e ʻite atu ra, ʻaita atu ra e hiroʻa ra e Atua te arataʻi nei. E riro atoʻa paha tātou teie mahana mai te reira te huru. E tā tātou, tāʻu hoʻi e tāpeʻa mai teie mahana, e hiʻo ra. ʻIa parau anaʻe mai paʻi tātou ē, ʻaita e pahi paʻapaʻa e tae mai i hana, hepohepo roa tātou. Pota, ʻaita e parau ē, ʻaita e hepohepo. E horo tātou, e ʻimi te māʻa, mea ʻia ʻite atu tātou. Mea ʻaita rā tātou e haʻamau ā roto tātou te Atua, te mana tā te Atua e hōroʻa mai. Te māʻa tā te māʻohi e hōroʻahia mai. ʻUa fāriu tātou i niʻa i te mau faʻanahoraʻa taʻa ʻē atu. E faʻataʻa na ʻoutou i teie nei mahana i tā ʻoutou e haʻamori. E ʻo te mau atua ānei a tō ʻoutou mau metua i haʻamori i te tahi pae pape ra? Nō te mea, ʻua rave noa mai na rātou te reira faʻanahoraʻa, ʻua rave noa mai rātou te peu tā rātou i ʻite i roto ia ʻAifiti, tē ʻāpeʻe noa atoʻa mai ra ia rātou. E te pae hopeʻa ra, i muri aʻe te uiraʻa mea a Iosua, tē nā haʻapāpū ra Iosua, ʻāreʻa vau e tōʻu atoʻa ra ʻutuāfare e haʻamori ia mātou ia Iehova. Tē faʻafāriuhia nei te faʻaotiraʻa, te faʻaotiraʻa, te māʻitiraʻa, nō te nūnaʻa ʻĪteraʻera, ʻia fāriu ia Iehova, te Atua tei hāmani i te raʻi i te fenua. Nō reira, ʻia hiʻo atoʻa nei paʻi tā, ʻia hiʻo nei mai tātou tō roto paʻi te, ia nā tamariʻi paʻi, ia Taina rāua ʻo ʻĀpera, rāua ʻo ʻĀpera. Teie nei, ʻua rave rātou faʻanahoraʻa, ʻua ʻite rāua faʻanahoraʻa nō te pūpūraʻa i te tūtia. Pūpū ʻĀpera, ʻia au te parau tā te Atua i hōroʻa mai i roto i nā metua, i roto ia ʻAperahama, ia ʻĀtamu, e riro ʻĀtamu, haʻapiʻi atoʻa nei teie nā tamariʻi, e aha te tūtia e ravehia. Haʻapaʻo ʻo ʻĀpera, ʻaita ʻo ʻĀpera e tuatāpapa, haʻapaʻo noa tā te metua i haʻapiʻi mai. ʻĀreʻa ʻo Taina, nā, ʻua hāmani ʻōna tōna manaʻo, e rave ʻōna te mea maitaʻi roa aʻe. ʻAita ʻōna rave i te mea ʻino, te mea maitaʻi roa aʻe. Mea e ʻere rā te reira tā te Atua i parau mai. ʻAita i tano i te faʻaueraʻa. Te faʻaueraʻa. E tāʻu e tāpeʻa mai ra i roto i terā mau ʻīrava. I roto paʻi i te pae hopeʻa te ʻīrava 5, Tenete pene 4 e te ʻīrava 5. Te pae hopeʻa ra, tē nā ʻō ra, riri roa aʻera ʻo Taina, e tuʻatuʻa atu ra tōna mata. Terā paʻi ia te ʻohipa i tupu nei ia Taina, nō te mea, ʻaita tāna tūtia i fāriʻihia mai. Mea te reira te mea, ʻaita tō te Atua faʻaruʻe iāna. I roto i te ʻīrava 6, tē nā ʻō ra, ʻua parau mai ra Iehova ia Taina. E aha ʻoe i riri ai? E aha hoʻi i tuʻatuʻa ai tō mata na? Hou paʻi ʻo Taina, ʻa rave roa ai te fifi ʻino roa atu, te taparahiraʻa i tōna teina ia ʻĀpera, ʻua faʻaara faʻahou mai te Atua. Faʻahoʻi faʻahou mai, faʻahiroʻa faʻahou paʻi ia Taina, te parau nō tōna tiʻamāraʻa. ʻEiaha e rave i te reira ʻēʻa, ʻa rave mea maitaʻi, i roto i te ʻīrava 6 ia. E uiraʻa, e aha hoʻi i tuʻatuʻa ai tō mata. I roto i te ʻīrava 7 tē nā ʻō ra, ʻia rave ʻoe i te parau maitaʻi ra. E ʻite ānei, e ʻitehia mai? ʻOia hoʻi, ʻia tātarahapa ʻoe. ʻAita ʻōna i taparahi atu ra ia ʻĀpera. ʻIa tātarahapa ʻoe i te mea. E ʻite ānei ʻoe i te mea maitaʻi hoʻi mai? ʻIte ra tātou, ʻaita te Atua faʻaruʻe tāʻue noa ia tātou. Hōʻē ā parau nō tātou teie mahana nei. Tē hape nei, tē topa nei tātou, mea ʻeiaha rā faʻahohonu roa atu, ʻeiaha paʻi e haere roa atu i te hohonuraʻa. Te mea tātou i te hiroʻa ra, tātarahapa i hoʻi mai. ʻEiaha taparahi roa te taʻata i ʻō, rāveʻa ʻia, ʻua hape. ʻAita i hape faʻahou i muri mai. E ʻaore i te maitaʻi ra, tē vai ra te tāraʻehara i te ʻūputa. ʻOia hoʻi, tē vai ra te tātarahapa, nehenehe e tātarahapa. E auraro rā ʻoia iā ʻoe, e niʻa aʻe ʻoe iāna. Te mau tāmataraʻa e haere mai, nā ʻoe e faʻaoti, nā ʻoe e māʻiti, i ʻoe, nā niʻa aʻe ʻoe i te mau faʻahemaraʻa e tae mai. Nō reira, terā tiʻamāraʻa tā te Atua e hōroʻa mai i roto iā tātou te taʻata nei. E mea maitaʻi, nō te mea ʻaita tō te Atua faʻaruʻe iā tātou, e ʻere paʻi te hape ra hoʻi, tū, te reira te mea, faʻaruʻe roa, taparahi roa. E piʻi noa mai nei ā te Atua, e nō tātou tō te mahana nei, tē piʻi noa atoʻa mai nei ā te Atua. Nō reira, ʻia hoʻi nei mai i roto terā manaʻo tā Iosua e parau ra, ʻāreʻa vau e tōʻu atoʻa ra ʻutuāfare, e haʻamori ā mātou iā Iehova. ʻAita atu faʻaotiraʻa, e hoʻi ana, e tātarahapa ana, tē fifi nei tātou, nō reira, mau mahana atoʻa, e te tahi atoʻa manaʻo tāʻu tāpeʻa mai ra taeaʻe Philip, iā ʻĪteraʻera paʻi terā tau, roto i te tētene. Pupuraʻa tūtia i poʻipoʻi, pupuraʻa tūtia i taperaʻa mahana. E aha terā pupuraʻa tūtia, fāʻiraʻa hara. Nō reira, e te parau ʻo Paulo, ʻia riri nei ʻoe, ʻeiaha ʻia pō. ʻEiaha paʻi tape te mahana i niʻa i tō ʻoe riri, ʻia vai tāmau noa te riri e topa atu te mahana. Nō reira, poʻipoʻi, faʻaʻāpī tō ʻoe ʻatiraʻa i roto i te Atua. Ahiahi, faʻahoʻi, faʻahoʻi te mau haʻamaitaʻi i te Atua. Te oraraʻa ia tā tātou, e ʻia tāmau noa, ʻia tāmau noa, e faʻaitoito noa. E oraraʻa faʻaʻoromaʻi. Faʻaitoito anaʻe rā, māʻiti anaʻe i te auraro tā parau a te Atua e hōroʻa mai. Mai te faʻaitoitoraʻa tā Iosua e hōroʻa mai ra. ʻĀreʻa vau, e tōʻu atoʻa ra ʻutuāfare, e haʻamori ā mātou iā Iehova. Māuruuru maitaʻi taeaʻe Sam, nō te mea mea nehenehe terā parau e parauhia ra e Iosua. ʻĀreʻa vau, e tōʻu ʻutuāfare, haʻamori mātou i te Atua. E Philip, haʻamanaʻo roa, hōʻē taime, ʻua iho nei. Tē haere roa e fārerei mea, mea haere roa i te taote. ʻIa au ra e haere atu e fārerei, tē fārerei ra paʻi hōʻē taeaʻe. ʻIa aroha atu roa iāna, ʻia ora na paʻi tātou, e haʻamaitaʻi i te Atua, nō te ora, nō te ora paʻi tāna e hōroʻa mai. Haʻamau ra terā taʻata e pāhono ra, haʻamau ra. I te Atua, roto i te reo farāni, Dieu, c'est une invention humaine. E te Atua, nā te taʻata paʻi te reira mea i manaʻo e hāmani. ʻUa faʻaea noa hōʻē taime nā roa, ʻua hape tōna manaʻo. Muri iho rā, tuatāpaparaʻa vau, nā te reira ʻua tano tōna manaʻo. Nō te aha ʻōna parau ē, e riro, ʻua mau noa tōna manaʻo i niʻa iho te Atua tā te taʻata e faʻanaho nei i roto i te ao. Nō te mea, te taʻata nei i roto i te mea, e Atua ʻē te tahi fenua, e Atua ʻē te tahi fenua, e Atua ʻē. Tano hoʻi terā manaʻo te parau ra mai, c'est une invention humaine. Te taʻata i te reira fenua ra, ʻua inventé ʻōna tōna Atua. E tāʻu rā tiʻaturiraʻa, e nehenehe te mau atua e hāmanihia ai, manaʻo taʻata. Te Atua rā ʻo Iehova, ʻoia tē hāmani tō tātou nei ao, mau paraneta e te ʻunivera tāʻatoʻa. Mea taʻa ʻē ia. Te reira Atua rā, e ʻere roa atu nā te taʻata i hāmani, ʻaore e ʻere roa atu te reira, te feruriraʻa o te taʻata. Mea invention humaine. Mea taʻa ʻē te Atua tē hāmani te fenua. E reira paʻi ia tātou i te taʻa ʻē ra. ʻEiaha tātou e fāriʻi nei o terā mau atua, invention humaine. Mea ferurihia paʻi te taʻata, e tē tupu nei te reira teie mahana. ʻOia mau, ʻoia mau. ʻIa hiʻo tātou i roto i tō tātou oraraʻa, e mea rahi te mau mea tā tātou e ora nei, tē faʻaʻohipa nei tātou i te parau o te tiʻamāraʻa. ʻĀreʻa ʻaita, ʻaita tātou e mārama mai i teie parau. Nō te mea, tō tātou iho oraraʻa, nā tātou i māʻiti. Nā ʻoe hoʻi i māʻiti tā ʻoe vahine, nā ʻoe hoʻi i māʻiti tā ʻoe tāne. Tē vai ra te tahi mau tāne, mau vahine, mea māʻitihia i roto i te tahi mau faʻanahoraʻa. Te rahiraʻa rā, nā ʻoe hoʻi i māʻiti. Nā ʻoe hoʻi i māʻiti e rave i terā, e haere e rave i terā ʻohipa, ʻaore rā e haere atu e rave i terā ʻohipa. Nā ʻoe māʻiti. E parau rahi te parau o te māʻitiraʻa. Teie rā tē moʻehia ra ia tātou i te haʻamāuruuru i te Atua. ʻIa ʻino anaʻe mai terā hoʻi tā tātou e parau nei. ʻIa ʻino te mau mea atoʻa, te Atua te tumu. ʻAita paʻi tātou e māramarama maitaʻi ē, e aha te Atua. Tō ʻorometua herehia, tē hōroʻa atoʻa mai ra ʻo Itaia te tahi manaʻo. E faʻaʻite ra ia tātou ē, i roto paʻi tō tātou tiʻamāraʻa. Tē nā ʻō ra ʻo Itaia i te pene 66, ʻīrava 4, e ʻimi atoʻa vau i tō rātou ra, te Atua terā e parau ra, i tō rātou ra mau pohe. E tā rātou e mataʻu ra, ʻo tāʻu ia e hōpoi mai i niʻa ia rātou. Nō te mea, ʻo vau tei tiʻaoro atu, e ʻaore roa te hōʻē i parau mai. ʻO vau tei parau atu, e ʻaore roa i faʻaroʻo mai. ʻUa rave rā rātou i te ʻino i mua i taʻu mata, e ʻua hinaʻaro i te mea e riʻariʻahia e au ra. Terā, tē ʻite ra tātou ē, terā te māʻitiraʻa. E au ʻia māʻiti i te mea tiʻa, i te mea maitaʻi, ʻeiaha e māʻiti i te ʻino, ʻua ʻite atoʻa ia tātou e aha te pāhonoraʻa tā te Atua e hōroʻa mai. Māuruuru maitaʻi i te ʻorometua. Māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi, ʻia taiʻo nei tātou i te ʻīrava mai tā ʻoe i taiʻo nei. ʻIa ora paʻi nā te Atua tō paʻi faʻahoʻiraʻa i te ʻino i te hōʻē ia rātou, ā? ʻIa ora paʻi nā te Atua tō paʻi faʻahoʻiraʻa i te ʻino. Terā, ʻaita paʻi tātou e nehenehe e parau e Atua ʻino, e Atua parautiʻa ra. ʻIa tātou e haʻamoʻe, i roto tātou i te parau nō te aroha, i roto tātou i te parau nō te parautiʻa, parautiʻa. Nō te aha, hou teie ʻīrava pāpaʻihia ai, e aha te ʻohipa i tupu i nā mua. ʻUa parau te Atua, mai tā te ʻīrava e parau ra, ā? ʻUa piʻi ʻoe ra vau, ʻua paraparau ʻoe ra vau, ʻaita atoʻa e faʻaroʻo mai. Terā ia te ʻohipa e tupu ra. Tē taʻa ra tātou, te roaraʻa o te Pīpīria, e parau paʻi tātou te taime ʻa topa ai teie ao i roto i te hara, i roto i te ʻino atoʻa. I taua taime ra atoʻa e nehenehe tātou e māramarama ai, ʻaore rā e roaʻa ai te faufaʻaraʻa o teie taoʻa a te parau nō te tiʻamāraʻa. Nō te mea, te taime ʻaita te ao e topa i roto i te hara, te taime ʻa paraparau ai te Atua ia Atamu, i roto i te mau ʻīrava tā tātou i taiʻo nei, i te Tenete pene 2, pene 1 te pene 2. Parau paʻi ia tātou ē, ʻaita te ao i topa i roto i te hara, ʻua paraparau ra te Atua ia Atamu, ia Eva, e ʻua hōroʻa atoʻa te tiʻamāraʻa. ʻAita ia te ao i topa i roto i te hara. Teie nei rā ʻua topa te ao i roto i te hara, tē ora nei tātou i roto i te ao hara, e ʻite ia tātou i te faufaʻaraʻa nō teie taoʻa hōroʻa te parau ia nō te tiʻamāraʻa tā tātou e vai nei. Māʻiti i roto i te mea ʻino, i te mea maitaʻi. E te roaraʻa o te parau nā te Atua, te roaraʻa o te ʻāʻamu atoʻa o ʻĪteraʻera, e pinepine iho ā te Atua i te piʻi i ʻĪteraʻera. ʻĀfea ʻoe e hoʻi faʻahou mai ai? Noa atu ā ʻua tāiva ʻoe, ʻua ineine ʻoe te fāriʻi faʻahou ia ʻoe, ʻāfea ʻoe e hoʻi mai ai? E nō te mea hoʻi ʻua paraparau noa na vau, ʻua piʻi noa na vau, ʻaita ʻoe e faʻaroʻo, e tupu ia te ʻino i niʻa iho ia ʻoe, e topa ia te ʻino i niʻa iho ia ʻoe. Terā rā, ʻaita paʻi te Atua vaiiho noa tōna pupu taʻata mai terā. E piʻi faʻahou te Atua, terā rā, mai te peu e fāriu mai ʻoe ia ʻoe, mai te peu e hoʻi mai ʻoe, mai te peu e tātarahapa mai ʻoe, nāʻu e hoʻi e haʻamaitaʻi atu ia ʻoe. Tē ō mai ra te ʻāʻamu, ʻua tuatāpapa na tātou i te ʻōmuaraʻa o te tuatāpapa, te parau nō te puta a te mau tāvana, Juges. Tē vai ra terā taʻo e parauhia ra cycle, ā? Tē vai ra hōʻē taime, e auraro te Atua, e auraro ʻĪteraʻera i te Atua. E tae atu hōʻē taime, ʻua fiu te auraro i te Atua, topa roto i te mau hara, te mau haʻamoriraʻa ʻītoro, topa roto i te fifi rahi, e tō ʻĪteraʻera i terā ʻia tē vai ra i te Atua. Piʻi te Atua, e aha te Atua, tono te tahi haʻavā, nō te ʻiritiraʻa mai rātou, e haʻamori faʻahou i te Atua. E mai terā noa, e ʻahu noa, e ʻahu noa terā mea. E ʻahu noa terā mea. I te hia taime, e parau paʻi ia tātou, te here o te Atua, ʻaita tōna e ʻōtiʻa. ʻAita tōna e ʻōtiʻa. Piʻi nei te Atua ia tātou, ʻaita tōna e ʻōtiʻa. ʻAita paʻi ʻōna e nehenehe e parau ē, ʻia, ʻaita paʻi e faʻaroʻo, ʻa terā hoʻi haʻamau ia ʻoe. ʻAita, piʻi noa te Atua, piʻi noa te Atua, piʻi noa te Atua. E hia taime tō te Atua piʻi ra, nā roto ānei te mau perofeta, nā roto ānei te mau haʻavā, nā roto ānei te mau ʻāpōsetolo, nā roto ānei te Vārua Maitaʻi i teie tau. E hia taime tō te Atua piʻi ra ia tātou. E hia atoʻa taime tō te Atua tuʻu ra i mua ia tātou. Te nau mea, te nau mea toʻopiti, te tiʻamāraʻa ānei, nō te māʻiti, te ora, ʻaore rā te pohe. I roto i teie mau ʻīrava tā tātou i taiʻo nei, i roto i te Taramo atoʻa, 81, ʻīrava 11, tae atu i te ʻīrava 14. Taiʻo atoʻa tātou i teie mau ʻīrava ē, nei paʻi te Atua. E hia, terā paʻi huru tō te Atua te aroha, e terā huru parautiʻa tō te Atua. ʻIa faʻaau paʻi tōʻu huru i te, terā paʻi huru turituri, terā huru teʻoteʻo, terā huru auraro ʻore i te Atua. E piʻi noa mai ā te Atua iāʻu i te poʻipoʻi, ia tātou pāʻatoʻa i te poʻipoʻi, ʻāfea ʻoe e hoʻi mai ai? Tē piʻi ra vau, ʻāfea ʻoe e hoʻi mai ai? Tē vai ra te māʻitiraʻa i au ia rave. Te mau taime atoʻa e piʻi ai te Atua ia tātou, e tā te Atua e faʻahepo mai ia tātou, e tā te Atua e haʻavī mai ia tātou, e vaiiho ra te Atua te tiʻamāraʻa i roto ia tātou. Terā rā, e ani mai hoʻi te Atua ia tātou, e aha tō ʻoe manaʻo e hoʻi mai ʻoe iāʻu? E ʻāfea, ʻāfea ʻoe e hoʻi mai? ʻEiaha paʻi ʻoe e tiʻa ʻia maoro roa, ʻāfea ʻoe e haere mai? Mea rahi atoʻa te mau taime, pēnei aʻe ʻua mātau atoʻa ia tātou te tahi mau taeaʻe, mau tuahine. ʻO tei faʻanuʻu noa te piʻiraʻa a te Atua, ʻo tei parau i te Atua, ʻia, e aha te taime, e aha te mahana, ananahi. Ananahi vau e pāhono atu i tā ʻoe aniraʻa, ananahi vau e haere mai e hōroʻa i tō oraraʻa nō ʻoe, tō ʻoe Atua. E ʻua tae atoʻa te taime, ʻaita rātou i hōroʻa tō rātou oraraʻa, nō te mea, ʻua tae mai te pohe i roto i tō rātou oraraʻa. ʻUa tae ra tātou. Te parau nō ananahi, nō te ananahi, te parau nō te mau tau i mua, e vai nei i mua ia tātou, mea moʻe te reira i mua ia tātou. Nō te Atua rā, ʻua ʻite te Atua i te mau mea atoʻa. Terā rā, nō tātou paʻi i teie mahana. Tē paraparau ra tātou te parau nō te tiʻamāraʻa, tiʻamāraʻa tā ʻoe, tē vai ra terā mea, terā mauhaʻa, terā taoʻa i roto i tō ʻoe rima. E rave ra tātou i te māʻitiraʻa pāpū, te māʻitiraʻa maitaʻi, ʻo tei arataʻi ra tātou i te ora. ʻIa, e oraraʻa ʻōhie rānei tā tātou e ora nei i teie tau? ʻAita, ʻaita. ʻIa haʻapāpū atu ra ia tātou, ʻaita, terā rā, e rāveʻa tā te Atua. Mai te peu e tiʻaturi tātou i te Atua, mai te peu e hōroʻa tātou i tō tātou oraraʻa nō te Atua, e faʻaʻohipa maitaʻi ia tātou i teie taoʻa hōroʻa, te parau nō te tiʻamāraʻa, te parau nō te māʻitiraʻa, e faʻaʻohipa maitaʻi ia tātou. Hōroʻa noa te tahi hiʻoraʻa, pēnei, nō tātou, nō tātou pāʻatoʻa teie parau. Tae noa i te poʻipoʻi tāpati. E ua rahi, toʻetoʻe, mea rahi paha i roto ia tātou i nā ʻō ia. Faʻaea noa anaʻe paha i roto i te ʻahu toʻotoʻo. Māʻitiraʻa. Māʻitiraʻa, tē vai ra te māʻitiraʻa. E hiʻoraʻa noa teie. E hiʻoraʻa, e au māʻiti. Haere te pureraʻa, ʻaore faʻaea noa e toʻe. Tē vai ra hoʻi e rave i te tahi māʻitiraʻa tano. Tē vai atoʻa ra tē rave i te tahi mau māʻitiraʻa hape. Mea rahi te mau māʻitiraʻa. ʻIa haere na tātou i niʻa i te purōmu, tē vai ra hōʻē tāpaʻo, feu rouge. ʻAita te mea e ani mai ra ia ʻoe, e nehenehe ʻoe e tāpeʻa, ʻaore rā, ʻaita, e parau mai ʻōna ia ʻoe, e au ʻoe e tāpeʻa. ʻIa tae ra tātou, tē vai ra te taʻa-ʻē-raʻa. Tē vai ra te taʻa-ʻē-raʻa atoʻa i roto i terā tāpaʻo parauhia ra céder le passage. Céder le passage terā, e māʻitiraʻa terā. Nehenehe ʻoe e vaiiho mai te peu pereʻoʻo tē haere mai, vaiiho ʻoe iāna nā mua, haere atu ai ʻoe. Parau nā te Atua, e te piʻiraʻa a te Atua hōʻē ā, tē vai ra te ora, tē vai ra te pohe. Teie nei tiʻa ʻoe ra te māʻitiraʻa. E mai te peu ʻua rave vau te pohe, e parau atoʻa te Atua, ʻeiaha ʻoe e pari mai iāʻu, nō te mea ʻua parau ʻē na vau, ʻua piʻi ʻē na vau mai tā Isaia e parau ra, ʻua paraparau noa na vau, ʻua piʻi noa na vau, ʻaita rā ʻoe tō ʻoe tariʻa e faʻaroʻo mai ra iāʻu. Terā rā te ʻohipa teie nei i tupu, e tupu ia te ʻino i niʻa iā ʻoe, tē faʻahiti ra Isaia te pene 66, e te ʻīrava 4. Teie nei tiʻa tātou ra, ʻo tē nā ʻō ra paʻi terā taʻo nā roto i te reo farāni, la balle est dans notre camp, ā? ʻUa parau te Atua te mau parau, la balle est dans notre camp. Ia tātou ra te mau pōpō i te māʻitiraʻa, te ora, ʻaore rā te pohe, ā? Teie nei parau haʻamāuruuru i te Atua, nō te mea nā roto i te parau nō te tiʻamāraʻa, te parau nō te māʻitiraʻa, e faʻaʻite atoʻa te Atua i tōna here. Nō te mea te niu atoʻa terā nō tōna faʻatereraʻa, ā? Tāna faʻatereraʻa i vai nei, here, te parau-tiʻa, tē vai ra atoʻa tiʻamāraʻa, tē vai te aroha, horo terā mau mea, ā? Terā te tahi mau manaʻo, ā? Taeaʻe Philip, ʻia faʻaueue. Māuruuru e te ʻorometua herehia, terā mau pāhonoraʻa, e mau pāhonoraʻa maitaʻi, nō te tauturu. E parau atoʻa ia tātou ē, ʻahiri paʻi ʻaita e tiʻamāraʻa nō te māʻiti, e ʻite ia tātou e haʻamāuruuru. E ʻua ʻī rā tātou i te haʻamāuruuru i te Atua, nō te mea, maoti te parau nō te tiʻamāraʻa ʻia māʻiti, i parau ai tātou e taʻata tātou, nō te mea tē vai ra tō tātou roro. Te hōʻē ʻanimara, ʻaita tōna e tiʻamāraʻa e māʻiti. E au te ʻanimara i haʻapiʻihia. Nō te mea, terā te huru o te ʻanimara. ʻĀreʻa te taʻata, tei roto. ʻIa ʻatuʻatuhia terā ʻaiū ē, ʻia paʻari anaʻe mai, i reira, ʻoia e nehenehe e māʻiti, ʻia tae i te taime māʻitiraʻa. E te taeaʻe Anselme, tē vai ra paʻi i roto i tā tātou manuera haʻapiʻiraʻa tāpati. Tē parauhia ra te parau nō teie taiete i te fenua Tāpōnē, tē vai ra paʻi terā taiete Sony Corporation. E ʻua hāmani ʻōna te tahi ʻurī, e teie ʻurī ʻo Aibo te iʻoa. Hoa here mā, ʻua hinaʻaro ānei tātou, ʻahiri te Atua i hāmani mai ia tātou mai iā Aibo. Tāumiumi noa i te mau pitopito, e parau iā Aibo ē, haere ʻoe i ʻō, hoʻi mai ʻoe. E ʻaita paha, iā iho nei, ʻaita vau hinaʻaro ʻia riro vau mai iā Aibo. E aha te tahi manaʻo e te taeaʻe Anselme, ʻahiri paʻi tātou i hāmanihia mai te reira. ʻOia mau te taeaʻe Philip, mea pāpū mai te manaʻo, ʻua riro noa tātou e pēpē hūrio. Marionnette. Teie, Terā māri ʻōna, ʻua hiʻo anaʻe atoʻa iāna i roto i te paʻepaʻe, tōna ïa vairaʻa, ʻaita tōna parau faʻahou. E, ʻaita tōna e tuō mai iā ʻoe, ei, nā roa haere i ʻō, ʻaita hōʻē manaʻo, ʻaita hōʻē feruriraʻa, ʻaita hōʻē faʻaotiraʻa tāna e rave. Teie nei, te huru ïa o te mau mātini, tā te mau ʻaivānaʻa, tā e faʻahiti ra, fenua Tāpōnē, e, mai te mea ra, e Philip, ʻaita rātou e faʻaea noa i te ʻanimara ʻurī, tē hāmani atoʻa ra te taʻata, e nehenehe atoʻa rātou e hahaere, e rave atoʻa i te tahi, e tāmā atoʻa paʻi te fare, e aha atu, e roto noa hoʻi terā faito, pēpehu reo. E, nō reira, ʻia haere anaʻe tātou i te ara, e ʻite riʻi tātou i te reira huru, ʻua fārerei noa i te reira. E, nō reira, e ʻere paʻi i roto i te reira faito tō te Atua hāmaniraʻa mai te taʻata nei. E nō reira, mea faufaʻa rahi te parau nō te tiʻamāraʻa. Te tiʻamāraʻa e hōroʻahia i roto i te taʻata nei. E roto i tōna feruriraʻa. Mai tā te faʻahiti, e parau atoʻa, te ʻanimara. ʻUa tāʻotiʻahia tōna feruriraʻa. ʻAita ʻōna feruri haere ʻōna e faʻaʻapu. Nō te roaʻa mai tāna māʻa. Teie nei, nā te Atua i faʻanaho pauroa, te mau manu o te reva. Te māʻa, ʻua nohonoho nei te Atua. ʻĀreʻa rā ia tātou te taʻata nei, ʻua hōroʻa mai te Atua te feruriraʻa, te faʻanahoraʻa, e nō te tanu i te māʻa, nō te faʻanavaʻi atu, e mea rahi te mau mea i hōroʻahia i roto i te taʻata, ʻaita i roto i te ʻanimara. Nō reira, ʻua tāʻotiʻahia tō te ʻanimara feruriraʻa. ʻAita e parau ē, ʻaita tō rātou feruriraʻa, tē vai atoʻa ra paʻi te mau ʻohipa i roto i te ʻanimara. Mai te taʻata nei rā, ʻua hope roa te tiʻamāraʻa i hōroʻahia i roto iāna. ʻIa feruri, e ʻia faʻatupu atoʻa te here, e te ʻāʻau tae, te ʻoaʻoa, e te reo hīmene, nehenehe ʻōna e faʻaʻohipa, nehenehe ʻōna e feruri faʻahou nō te faʻatupuraʻa i te tahi mau tāpura ʻohipa. E terā paʻi tā te taʻata faʻanahoraʻa i teie nei, fāriu e roa e hāmani i te tahi mau tino taʻata mātini. E ʻere, ʻaita te Atua i hāmani ia tātou i roto i te reira faito. E, nō reira, manaʻo, ʻaita tō hinaʻaro haere i roto i te reira faito. E haʻamāuruuru ia tātou i te Atua, te ora tāna e hōroʻa mai. Tē ʻite ra tātou ē, ʻai, e fenua terā i ʻō, e reo ʻē terā e parauhia ra, e tā tātou tō ʻite ra roto te rauraʻa o te reo, te mau fenua atoʻa nei e paraneta nei, mea nāfea paʻi, nā te Atua te reira e hōroʻa mai. E roto i te tiʻamāraʻa, e te tahi tiʻamāraʻa tō tā te Atua e hōroʻa ia tātou, e nehenehe, tē vai nei te tahi mau tamariʻi, te uʻi ʻāpī e mahana, e hia mai reo tā rātou ʻite. E te reo māʻohi ra, ʻauarohia. Te manaʻo paʻi ia, ʻaita rā te faʻaitoitohia nei. Mea, ʻua ʻite te reo popaʻā, reo farāni, reo paratāne, mea rahi te reo. E tiʻamāraʻa te reira. Mai te peu hinaʻaro e tuatāpapa te reo Tāpōnē, e nehenehe atoʻa paʻi manuia, mau faufaʻa paʻi ia tā te Atua hōroʻa mai i roto i te tiʻamāraʻa. ʻAita nei, ʻua riro ia tātou mai te mau pēpehu reo. E te poto atu ra i te mea, Philip, ʻaita, faʻaoti atu manaʻo i ʻō nei. Māuruuru maitaʻi e te taeaʻe Sam, ʻorometua herehia, i te taime i hōroʻa ai, i roto i te paʻari o te Atua, ʻua ʻite atoʻa te Atua te fifi e tupu mai ʻia hōroʻa ana ʻōna i te tiʻamāraʻa i roto i te taʻata. Nō te mea, e māʻiti ia te taʻata ʻia au i tāna here. ʻEiaha, nā te Atua i hāmani i te ʻino, i parau i te taʻata e māʻiti i te ʻino, ʻua faʻaara te Atua mai roto mai ia Atamu rāua ʻo Eva, ʻeiaha ʻōrua e ʻamu i terā. Te mahana ʻōrua e ʻamu ai e pohe ʻōrua. Terā, ʻua ʻite atoʻa te Atua te tumu. ʻAita rā te Atua i taui, nō te mea Atua here. Nō reira tātou i faʻaau ai te parau o te here e te ʻino. Nō te mea, nō te here o te Atua, i hōroʻa mai ai i terā tiʻamāraʻa. E ʻere ānei te tahi Atua, e au ia tātou ʻia tāmau ā i te here, e i te tiʻaturi i terā Atua, nō te mea, ʻua ʻite maitaʻi te Atua, e aha te mea tāna i faʻanaho. Māuruuru e te ʻorometua here. ʻOia, māuruuru maitaʻi taeaʻe Philip. E parau paʻi tātou e, te mau faʻanahoraʻa atoʻa, ʻaore rā te huru a te Atua ia tātou iho. Parau paʻi, ʻaita te reira i taui. Terā te huru o te Atua. Tōna here ia tātou, ʻua hōroʻa atoʻa mai te Atua te tiʻamāraʻa ia tātou i māʻiti. Terā rā, e aha paʻi ia tāʻu pāhonoraʻa i au teie here o te Atua? E aha paʻi tāʻu pāhonoraʻa? Nehenehe ānei terā pāhonoraʻa e riro te tahi pāhonoraʻa pāpū, ʻaore rā te tahi pāhonoraʻa i roto i tā tātou māʻitiraʻa? Nō te mea, terā faito here tō tātou e tō tātou Atua, nā te reira atoʻa e tūraʻi ia tātou e rave i te tahi māʻitiraʻa tano, ʻaore rā te tahi māʻitiraʻa hape. Hōroʻa noa te tahi ʻōraʻa, te taime e ui ai Ietu ia Petero. Petero, ʻua here ʻoe iāʻu? Toru taime tō Ietu i ui ia Petero. E toru atoʻa taime tō Petero i pāhono ia Ietu, e Ietu, e te Fatu, ʻua ʻite ʻoe, ʻua here ʻoe iāʻu. ʻUa ʻite ʻoe, ʻua ʻite ʻoe, teie nei. Terā paʻi faito here, terā paʻi faito, tōʻu here i tōʻu Atua. E aha paʻi tōna faito? ʻUa here mau ra ānei tātou i te Atua, i roto i te faito, e rave tātou te tahi mau māʻitiraʻa tano? Nō te mea, ʻia rave tātou te tahi mau māʻitiraʻa tano ʻore, ʻia faʻaʻohipa tātou te tiʻamāraʻa i roto i te tahi vāhi tano ʻore, e parau paʻi ia tātou ē, ʻaita ia tātou i here i tō tātou Atua, nō te mea, ʻia māʻiti tātou te ʻēʻa hape, te auraro ʻore ra ia tātou i te faʻaueraʻa nō ʻō mai te Atua. E tae ra ia tātou te faito paʻi o tō tātou here i tō tātou Atua. E aha tō tātou faito? E mea nā paʻi ra ānei tātou te here i tō tātou Atua? Tō tātou Atua, e here faito ʻore tōna ia tātou. Noa atu ā te ʻino e tupu. Noa atu ā te fifi tā tātou e faʻaruru nei, noa atu te ʻino tā tātou e rave nei, ʻaita terā here tō te Atua e vai, e ʻore ia tātou. Terā rā, ʻia haʻamoʻe tātou, e Atua parautiʻa atoʻa tō tātou Atua. ʻIa topa tātou i roto i te ʻino tā tātou i māʻiti, ʻeiaha tātou e pari i te Atua. Nō tātou hoʻi te fifi, nōʻu hoʻi te fifi, nō te mea ʻua māʻiti vau e rave i te ʻino. Terā rā, e uiraʻa tāʻu e ui nei iāʻu iho nei, e aha paʻi terā faito here? Est-ce que ʻua here hoʻi mau ra ānei hoʻi vau i te Atua, i teie mahana? Mai te peu ē ʻua pāhono ē vau, e, te mau māʻitiraʻa tāʻu e rave, te faʻaʻohiparaʻa te taoʻa hōroʻa te parau nō te tiʻamāraʻa, e faʻaʻohipa maitaʻi vau nō te auraroraʻa i te Atua, nō te faʻahanahanaraʻa i te Atua, nō te faʻateiteiraʻa i terā Atua aroha tō tātou. Nō te mea, e nā ʻō ra te mau ʻīrava, ha? Ce n'est pas parce que nous avons aimé, mais c'est parce qu'il nous a aimé le premier. E ʻere nō te mea ʻua here tātou iāna, nō te mea rā, ʻua here nā mua roa i te Atua ia tātou, nō te mea hoʻi ē ʻua hōroʻa i tāna Tamaiti fānaʻohia nō tātou. Teie nei, te uiraʻa tāʻu e ui ra, e ʻere tātou te robot, mai ia Aibo, e ʻere atoʻa tātou mai teie mau pepe huriu, terā rā, mau taʻata tātou tei poietehia ʻia au te hōhoʻa, ʻia au te huru o tō tātou Atua, ʻo tā te Atua e pūpū atoʻa te taoʻa hōroʻa nō te tiʻamāraʻa, te māʻitiraʻa, te mea ʻino, te mea maitaʻi. ʻUa tuʻu te Atua i mua ia tātou te ora e te pohe, e aha tā tātou māʻitiraʻa? Teie nei ʻia māʻiti tātou. Hou tātou ʻa māʻiti ē, te mau mea atoʻa, te mau mahana atoʻa, tē vai ra tā, tē vai e māʻitiraʻa i mua ia tātou. ʻUa ʻite tātou te mea maitaʻi, ʻua ʻite tātou te mea ʻino. Nā te aha e faʻahiti mai ra ia tātou? Nā te parau nā te Atua. Terā mea maitaʻi, terā te mea ʻino. Nā te ture a te Atua e parau atoʻa mai ra ia tātou, terā mea maitaʻi, terā mea ʻino. Nā te Atua iho e parau mai ra ia tātou. Terā rā, e aha te faito tōʻu here i tōʻu Atua? E aha tōna faito? 100% ānei, ʻaore ʻua hau te 100%, ʻaore rā ʻua iti mai. Nā tā tātou māʻitiraʻa, e pāhono atoʻa teie uiraʻa. Mai te peu māʻiti tātou i te Atua, ʻua ʻite ia tātou e aha tā tātou pāhono. Mai te peu rā ʻaita, tē roaʻa ia tātou te auraro i te Atua, ʻua roaʻa atoʻa ia tātou te pāhonoraʻa i teie uiraʻa, ha? Terā te tahi manaʻo nō teie uiraʻa tā ʻoe e taeaʻe Philip. Ka tō manaʻo hopeʻa Anselme, i niʻa i te parau nō te tiʻamāraʻa ʻia māʻiti nō te mea e Atua here rahi tōna. E ʻite au ʻia faʻaauhia te parau o te ʻino i mua i te parau o te here o te Atua. ʻOia nei te Philip, e tē haʻamanaʻo ra vau terā ʻīrava i roto i te Roma, i te pene 6 mai te ʻīrava 14, e tae mai te ʻīrava 18. Nā te ʻīrava nō tātou e haʻapiʻi mai ia. Roma, pene 6 mai te ʻīrava 14. Tē nā ʻō ra, e ʻore hoʻi te ʻino e faʻahepo mai ia ʻoutou. I te peu te ʻino e ʻere paʻi mea faʻahepohia. ʻAita ʻoutou i raro aʻe i te ture, tei raro aʻe rā ʻoutou i te aroha. Terā tau parau ra, terā tau, ʻīrava 15 tē nā ʻō ra, e nāfea hoʻi tātou, e uiraʻa. E rave tātou i te hara, nō te mea tei raro aʻe tātou i te aroha? Te pāhonoraʻa, ʻaore i raro aʻe i te ture ra, ʻeiaha roa ia. ʻEiaha paʻi mea tei raro aʻe tātou i te aroha ra. Rave noa ia. Rave noa ia. Parau ia nō te tiʻamāraʻa. E te ʻīrava, ʻeiaha roa ia, ʻīrava 16, ʻaita ʻoutou i ʻite ē, ʻo tā ʻoutou i hōroʻa ia ʻoutou iho ei tāvini, ei faʻaroʻo atu iāna, e tāvini ia ʻoutou nōna, nō tā ʻoutou e faʻaroʻo ra, nō te ʻino ra e pohe atu, te ture, tei niʻa i tā ʻoe tāviniraʻa, tei niʻa i tā ʻoe māʻitiraʻa, ʻia au te tiʻamāraʻa e hōroʻahia mai iā ʻoe. Nō te ʻino ra e pohe atu, nō te reira ia, nō te haʻapaʻo, e noaʻa atu te parautiʻa ra, nō te reira ïa. Nō reira, tē vai ra ïa tēnā, nā ʻēʻa e piti. Roʻo i te mea ʻino ra e pohe atu te reira atoʻa ïa, ʻo tē haʻapaʻo ra e parautiʻa ra, nō te reira ïa. Terā rā, te ʻīrava 17, tē faʻaitoito faʻahou mai ra. ʻIa haʻamaitaʻihia rā te Atua, i te mea ʻo ʻoutou te tāvini o te ʻino na. Mūtaʻa iho ra, tāvini na tātou i te ʻino. E ʻua faʻaroʻo mā te ʻāʻau atoʻa i te hōhoʻa parau i tuʻuhia atu ia ʻoutou na. ʻUa fāriʻi rā i te parau nā te Atua i hōroʻahia mai, tē nā ʻō ra te ʻīrava 18, e ʻua faʻatiʻamāhia ʻoutou i te ʻino. ʻUa riro iho nei rā ʻoutou ei tāvini nō te parautiʻa. Terā ïa tā te tiʻamāraʻa, tāʻu e ʻite ra, tā tiʻamāraʻa, nā tātou e faʻaoti, nā tātou e māʻiti. ʻAita te hara e faʻahepo ra iā ʻoe, nā ʻoe rā e faʻaoti tā ʻoe māʻitiraʻa. E, ʻia paʻi terā parau, e tei raro aʻe tātou i te aroha ra, ʻaita, ʻaita tei raro aʻe te ture ra, haʻapaʻo noa i te hinaʻaro, te pāhono roa te ʻīrava ē, e ʻita roa ïa. ʻEiaha roa ïa. E nehenehe nō te mea, e tei raro aʻe tātou i te aroha ra, e raro noa i te ʻino, ʻaita te reira. Tē vai ra te faʻaotiraʻa, tē vai ra te māʻitiraʻa, tā te tiʻamāraʻa ïa i hōroʻa mai roto ia tātou i te taʻata nei, nā tātou e faʻaoti. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Anselme, ʻorometua Herehia, e pūʻohuraʻa i tā tātou paraparauraʻa i te poʻipoʻi, tē nehenehe ānei, mai tā ʻoe hoʻi i faʻahiti i nā ʻō nei, ʻia tiʻaturi tātou. Hōroʻa i tō tātou tiʻaturiraʻa, i roto i te parau i fafauhia mai e te Atua. ʻIa māʻiti tātou i te mea maitaʻi, ʻia ʻore e māʻiti i te mea ʻino. Māuruuru maitaʻi. ʻOia, māuruuru maitaʻi, e rave rahi mau taime, tē vai atoʻa ra te tahi mau ʻīrava, i roto i te Teuteronomia nei, i roto i te mau taime atoʻa, paraparau atoʻa i te Atua, nā roto i te perofeta Eria, tōna paʻi nā ʻō ra i ʻĪteraʻera i te mau perofeta atoʻa, e vai nei terā ra tau, nō te mea ʻoia hoʻi, ʻōna anaʻe te perofeta a te Atua i terā ra tau. Tē nā ʻō ra Eria i te hea, āfea paʻi ʻoutou e faʻaea ai i te ʻāueue, jusqu'à quand arrêterez-vous de clocher des deux côtés ? Tei hea taime. Faʻaea, e au ʻoutou ʻia rave i te māʻitiraʻa i teie mahana, teie mahana. Te Atua, ʻaore rā, Paʻara. E ʻua ʻite tātou i te ʻāʻamu o te pae hopeʻa, ʻua pāhono mai te Atua i te pure a Eria, e ʻua haʻamauhia te mau perofeta, te perofeta atoʻa a Paʻara. ʻUa ʻite tātou, nō te mea, te utuʻa o te hara, te pohe. Nō te mea, ʻua tuʻu mai te Atua te mau mauhaʻa atoʻa. Tē vai ra te maitaʻi, tē vai ra te ʻino tā tātou e ora nei, tē vai ra te mau fifi tā tātou e faʻaruru nei, terā rā, ʻaita atoʻa te here, te aroha o te Atua i faʻaea noa, nō te mea Atua parautiʻa atoʻa tō tātou Atua. Terā rā, ʻia māʻiti tātou i te māʻitiraʻa hape, ʻeiaha tātou e pari i te Atua, pari noa tātou ia tātou iho, e ʻia tātarahapa rā tātou. Tātarahapa rā tātou i te māʻitiraʻa i tō tātou Atua. Tuʻu rā tātou i tō tātou tiʻaturiraʻa i roto i te mau parau i fafau atoʻa i te Atua, tā te Atua e fafau, e ʻia nehenehe atoʻa tātou e tuʻu tō tātou tiʻaturiraʻa i roto i tāna parau. Nō te mea, mai tā tātou ʻīrava arataʻi, nō tā tātou hepetoma, tā tātou tuatāpaparaʻa i te hepetoma, tē nā ʻō ra, tae atu e mahana, e mau te mau mea atoʻa. E mau te ʻino, e mau te mihi, e te ʻoto ʻahu, e te roimata ʻahu, e mau te mau mea atoʻa. Terā rā, ʻia rave tātou te māʻitiraʻa i te tiʻaturiraʻa pāpū i te parau nā te Atua, e te mau parau i fafauhia mai e te Atua. Teie te tahi mau manaʻo te efe. Māuruuru maitaʻi tō ʻorometua Herehia, terā, ʻua faʻaoti tā tātou faʻanahoraʻa i te poʻipoʻi, māuruuru maitaʻi tō ʻoutou faʻaroʻoraʻa mai, tāmau ai ia tātou i te pure i te Atua, tauturu ia tātou, ʻeiaha tātou e faʻaʻohipa faufaʻa ʻore noa i te tiʻamāraʻa tā te Atua i hōroʻa mai i roto i tō tātou oraraʻa. ʻIa faʻaʻohipa rā, ʻia au i tōna hinaʻaro, e nā te Atua e tauturu ia tātou. Māuruuru i tō ʻorometua, te raveraʻa mai tā tātou pure hopeʻa. Tē pure ra tātou. Tō mātou Atua, tō mātou Fatu i te ora, ʻo Iehova. Māuruuru maitaʻi tō mātou Fatu, nō tō ʻoe maitaʻi, nō tō ʻoe here, nō tō ʻoe aroha ia mātou. E māuruuru atoʻa, nō teie taoʻa hōroʻa te parau nō te tiʻamāraʻa ia mātou i te māʻitiraʻa i roto i te mea ʻino e te mea maitaʻi. Tauturu ra ʻoe ia mātou, ʻia tiʻaturi mātou i tā ʻoe parau. ʻIa roaʻa ia mātou terā huru auraro, auraro i tā ʻoe parau, e te māʻitiraʻa i te ora. Nō te mea, i tō ʻoe hinaʻaro nō mātou pāʻatoʻa, ʻia roaʻa ia mātou i te ora mure ʻore tō mātou Atua. Haʻamaitaʻi mai ʻoe ia mātou, te roaraʻa o teie mahana, mau taʻata atoʻa, te mau taeaʻe, mau tuahine, tō mātou mau taʻata tupu atoʻa tei ʻāpeʻe mai nei te mau faʻanahoraʻa i te mau mahana atoʻa, haʻamaitaʻi mai ʻoe ia mātou pāʻatoʻa, ʻia nehenehe atoʻa ʻoe e pāpetito ia mātou i te roaraʻa o te hepetoma, te roaraʻa o teie mahana, i te mana o te Vārua Maitaʻi. ʻAore ʻoe i te rahiraʻa o tā mātou mau hara, teie tā mātou pure, tāpura atu nei mātou iā ʻoe nā roto i te iʻoa o tō mātou Fatu ʻo Ietu Metia, ʻo tei vave roa i te hoʻi mai. ʻĀmene.